Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 17 tut 11 ciq kèní 19 ciq vdóng. Yesuí júrø nò we. Yohaní vrū ráà we dvbùshv̀ng mòngkà taq Yesuí kàngpè gvray yv́ng svng bashà rì dvpvt ang bø̀ng taqkèní kupga ralv́m rø nò we dang yv́ng lúnshì we íe. Ngà nø rvgaqò mǿngà dø tiqdvchá angmaq gø rvgaqò mø̀í rvt rvgaq nø angmaq svng shvngōshìe. Nàí angmaq svng rvgaq tø̀m kèní lùlv́m dvpvt ngà mvrvt mvgvm pè wepè wur taqkèní angmaq svng gvllv́m dvpvt mv̀ng røtne wa nø Yesuí kàngpè gvray yv́ng svng rø nò we dang yv́ng lúnshì we íe. Wedø vdèò lvpat tiq góng shvngbe svng zíshì we høqshaq shvla we dvsházā shóngnøt dv̀nzø̀ng we nøt laqyà we tvrà rì svng cv́n dvgøm dvzaqshìlv́m gø nøngmaq kaq svng shèngø nì we gø íe. Wedø Yesu Kristuí nònggùn èzíì nø dètú ráshà we angò dvrá tvrà rì nvng lvpat tiq góng shvngbe vpnúngshì we bø̀nlì tvrà rì taq zǿm shvngv́ngshàì taqsórí gvray ang svng noqngø̀m we tvrà taq dvzaq dvkvngshìlv́m wàí mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀r we jejú raq tuq daq.